Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos marhay na hapon. Ako si Antoinette Eduardo. Uya ang bareta sa oras na ini. Panibagong administrative case pinagsaangat kontra kay Mayor Tomas Bongalonta Jr. kan Pili Camarines Sur. Nahali pa sana sa 6 na bulan na pagkakasuspender. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Day pa nga na halipon kan pagtukaw como alkalde ka na Pili. May panibago na naman administrative case na pigsangat kontra sa alkalde ka na Pili na pigpadara sa iya gikan sa sanggunang panalawigan kasudma. Sigun kay Mayor Tomas Bongalonta, ang nasabing kaso ang napig-dismiss na ka ng Prosecutor's Office kan Abril 11, 2023 na pigsangat sa iya kan duwang kapitan sa Banwaanin Pili Camarines Sur. Kusoon ma-pig-serve so kuyan itong dismissal kasi kaso sa Sakoya. Ang ginamit ni duwang kapitan. Now, iningan duwang kapitan, bako man taga-kadlan. May masina kang panahon na mangyari ito. Ang kaso sa kuya, ito da ang naghuba da ako. Katapos ito da ang nag-initiate da ako ng rally na maayong permit. Then, naka-obstack da ako sa traffic. May maning probable cause ang sabi kang prosecutor, kaya dinismiss. Alagad pagkahapon, ito pig-serve na naman, hali na sa panlalawigan. The same case, baka ini administrative na, so pagkasiring kaya talagang halatao naman. Plano man na magsimbag ang alkalde sa lokan na 15 diyas, basado naman sa kahagadan kan sangguniang panlalawigan sa Camarines Sur. Para sa Dyan ng TV48 Naga Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nasa kustodiya ngunyan ka Naga City Police Office, Police Station No. 5, ang 46 anyos na suspect na si Eduardo Borazon E. Balmes, soltero sa Rungkuk asin residente kan Barangay Peña Francia, syudad ni Naga, matapos maaresto sa ginibong anti-drug bypass operation kan mga operatiba kan Police Station No. 5, Kasubanggi, sa Fraternidad Street, Barangay Tabuco, syudad ni Naga. Sarong gramo nin shabu ang narecover sa suspect na nagkakantidad 6,800 pesos. Mahahampang sa pagbalgar kan Republic Act 9165 ang sospetsyado. Padagos sa mga bareta, sa sarong Facebook page kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, sa indang ipinaluwas ang official statement na nagpapasalamat kay dating Vice Presidente Leni Robredo at Naga City Mayor Nelson Legacion sa mga naging lakdang ninda para matawan linaw ang issue sa halangkaw na taripanin kuryente hali sa kaso Reco 2. Ang MNCCI subuot ang aktibo man na nagpartisipar sa mga nakaaging pag-urulay asin nagpresentar nin mga paagi kung paano mareresolberan ang nasabing issue. Yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagosan ng mag-antabay sa GNN TV48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako si Antoinette Eduardo, Yus Mabalos kan sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.